Den Tres Or ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra i awe nos tin otro invitado ku nos. Awe ta un persona, un brother di mi, manera mi por bisa, un hoben i manera bo sa Tres Or ku Gino nos ta atendé tur tipo di tópiko, diferente tópiko. Informashonnan pa nos hendenan i awe nos tin huntu ku nos Alex Andrea, manera mi a bisa un bon amigu di mi. Alex, bon bini huntu ku nos. Chino, bon tardi, danki pa tin mi den bo podcast. Alex, manera bo mester sa awor nos ta papia un tiki prome ku programa kuminsá. Bo a Mi a hasi tiki research prome ku nos a a invita bo i mi a kai riba un kos nobo, Lex Dinero. Nomber di artista? Si, ta un, ya, ta un nomber di artista. Mi ta kere komo un hende ku ta traha den prensa, mi ke ta un hende un tiki apart, anto mi a bin krea un personahe ku yama Lex Dinero. Lex Dinero. Si. Defini no kon bo a yega na e kombinashon. Bon, mi ta un gran fanátiko di Robert De Niro. Ah ya. Anto ora mi a hasi un play on words, anto p'esei mi a bin ku e dinero. Si, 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 si. Personanan ku konosé Alex un tiki mas ayá manera ami nan sa tambe bo tin bo nòmber di bròder den kaya tambe. Si. Lecho. Lecho, si. Pero esei ta mas nòmber di famia. Famia. Si, ban di kas. Ban di kas. Un dje motibunan ku mi a yama bo, Alex, pa bo ta huntu ku nos awe ta pasobra bo ta un di e, nos bisa, tiki hóbennan ku mi a topa último tempu ku bo ta traha den media pero bo no ta distra den dje pasobra por ehèmpel bo ta bon den graphics òf bo ta gusta graba etcetera pero di lokual ku ami a siña konosé bo, bo ta interesá den e informashon tambe, bo ta interesá den e notisia. I bo ta interesá ki ta pasando rònt di bo, tantu na Kòrsou, pero tambe na mundu. Korekto. Bo a biba tambe un temporada afó, bo a studia na Merka. Enton mi ta kere esei tambe lo a lanta bo interes mas, el a habri bo bista ki tene ki Kòrsou no ta sentro di mundu. E ta di oost pa west. West, di mas. Pero tòg tin manera un persepshon ku hóbennan. No ta masha interesá den notisia. Nan no ta sigui, nan no ta wak televishon, nan no ta tende radio, nan no ta sigui notisia. E notisia. E koe ta bèrdat? E koe ta bèrdat? Bon, un parti ta bèrdat si. Si? Mi ta kere e den e nan no ta wak korant, mi ta kere nan no ta gusta lesa, mayoria hende no gusta lesa. Mi ta kere pa bo Notisia ta informashon. Enton kada bia ku nan tin ku sinta ketu, nan kere dor ku nan a kustumá di tur kos ta bayendo lié na e momento aki, hopi mucha òf hóben no ta bai keda bei pa bai den e género di notisia. Di notisia. Ke manera nos bisa un kos a pasa awor aki, un breaking news, nan ke sa awor aki kiko ta, pa e siguiente dia bo ta bisa ku. E ta e ta old news. Next point of order. Next point of order, si. Next point of order. E ta laf. So, informashon ta bai pèrdí òf ami ta pensa ke ta bai pèrdí, pero por ta tiene si ta warda e informashon pasobra riba social media bo por save sierto post ku bo por bai bin bèk. Si ta e breaking news nan a mira nan por save e, pero hopi bia mi ta kere hende ta save e kuenta nan no ta bai chèk nan bèk. Ami mes mi yega save post pero bo no ta bai den bo saved items nan nunka mas bai wak mas. I nan mi ta riba e punto ku bo ta trese dilanti mi ta kere ku no. Mi ta kere riba notisia. E ta bai bo ta kere ku mester por trese e informashon òf notisia na un otro forma pa nan? Manera bo a bisa nan no ta bai lesa un korant bai. Tin ku trese na un otro forma ku si nan por sigui sigui e desaroyo laga nos bisa pa mas dia? Si, si bo por. Pero bo tin ku bai riba un riba e medionan ku nan ta. Si. Awor aki popular ta TikTok. TikTok ta popular pasobra e engagement ta personal. E hende ke, òf mi ta kere e teenager òf e hóben ke haña e informashon Personal. Ke pa pa e mes. E ke tende bo opinion tambe. Bo opinion tambe un tiki su tras pero no largu, kòrtiku. Mas kòrtiku bo tene p'e ta mas bon. Kiko es ta mas? 30 sekonde? 30, 45 sekonde. No mas? No mas. E pasobra e attention span? Si, e attention span no t'ei mas. Wanneer ami aki, pasobra ku mi ta ripará ku e djino, ami por sinta wak un pelikula di tres ora. Wak mi sinta wak un pelikula di tres ora ku mi prima, òf mi primo ku ta por ta diesinku aña, foi e mei 45 minüt, nan sali afó kaba. Si? Si, no telefòn. I get distracted by e telefòn. I mean, bo mester tin algu pa nan por keda engage. Engage. Pero ku ta un bon desaroyo òf por ser bo tin ku juist kita nan for di telefòn? No, mi ta hende un malo ta bo tin kita nan for di telefòn. Ja, no? So, wan sero Gino, den 45 sekonde ki. Ja. No, bo ta haña, bo ta haña, Bo ta haña no. bo ta haña, bo ta haña un bista di un kos, pero ta bo mes imaginashon ta bai sigui hunga ku e informashon. Bo no tin e background. Mi ta trese un termino pa bo, TikTok brain. Ok. Bo ta keda scroll, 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 scroll. Sa. Ta net eche sinku, binti sekondenan ta bo bo mester capture hende. Aha. Si bo si bo no tin e dies sekonde, dje sinku sekonde bo a pèrdè nan. Bo a pèrdè nan. Ta men koke notisia. Sa. En si bo notisia no tin e e e hook pa nan drenta den dje òf pa nan sigui bai mee, Si. bo a pèrdè nan asina. Pero koe ta dificil. Ja, e ta, China ta dificil. Bo tin ku hopi tempo pa den dje seconde, dje sinku seconde. Paso ami ta kere hopi hende no sa kuantu research un hende ta hasi pa trese un, por ta un episodio of trese nan korant dilanti. Hopi hende no sa. Paso ta hopi informashon. Hopi informashon tin. Bo tin bai busk'é na un source verediko bon tambe. Korekto. Double check e. Double check e. Bo ta yama un hende. Hasi hopi pregunta. Si e ta local, wak. Si e ta local bo por yama hende. Si e ta internacional bo tin ku app. App, mail. Mail, ya. E ta dificil pa bo haña e engagement ku e hobennan den notisia. Ya. Pero bo mes tambe ta purbando. Ya, mi ta purbando. Bo ta purbando. Mi a tuma nota di algo ku bo a kuminsá kuné. Korekto. El a yama, Brian, bo tin un podcast. Sí, podcast. The Three West Pointers. Sí, The Three West Pointers. The Three. West Pointers. Three, ke mi ta pasan tres. Sí, tres hende. Ami ku Giscard, anto ku Teddy Rodian. Ok. Awor bo stan nunda e nomber West Pointers a sali? Bon, West Pointers. Ya, bo ta di East Side. Bo sa, bo konosé mi, Santa Rosa ta. Santa Rosa, East Side bo ta. Sí, East Side. Wak, e ta. Ami ta gusta brainstorm, anto mi tuen un tiki chistoso. E kachónan ku ta kana bai bira pa Kòrsou yama West Pointers. Afvalbakkeras na hulandes òf West Pointers manera nos ta yama nan. Sí. Anto ora ei den. Bo sa kon nan ta yama nan na ingles? Kon? Coconut Retrievers. Coconut Retrievers, ok. Bo sa ta un retriever, ta? Sí, sí, sí. Tin golden retriever. Sí, sí, ta bai buska. Esaki nan ta coconut di buska. Ta bon, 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 ta bon. Sí, pero e tri West Pointers a sali for di Dor di brainstorm, bo ke un koko ta identifiká Kòrsou, hopi hende no sa di no, hopi hende no sa di e palabra West Pointers mes, pero den e gremio hulandes nan si sa ichi. Anto nos ta traha, nos tabata traha na un kompania, anto ya, nos amigunan, e gremio, e sirkulo ta ainda nan djafó. Anto nos di laga nos hasi algu ku e nòmber West Pointers. Den e brainstorm e nòmber bin dilanti, ami a gust'é. Nos a kuma ta hasi un vote anto nos a bai ku e nòmber ei. The Three West Pointers. The Three West Pointers. Anke ku bo ta di East Side. Si, ami ku ta di Santa Rosa City. Santa Rosa City. Awor, bosan ta, manera mi a tuma nota den bosan podcast, bosan ta atendé ku notisia. Bo ta trese, mi a mira tur tipo di notisia, notisia lokal, notisia internashonal, deporte, farandula, bosan ta para ketu na tur, pero bosan ta hasiendo bosnan manera. Kon e manera ei ta? Bon, e manera. Mi a ripara e kòrtiku ku bo ta papia ei ta ki? Si, don. So, wak, e ta un proyekto nobo. Si. Men, loke bo ta papiando dje ta e promé episodio. Episodio ku mi wak, si. Anto, ya, for di esei nos ta bai sigui purba di Haciendo research pa nos haña hendenan. Na e momento aki nos a purba un formato prome door di bin cu noticianan cortico, e headlinesnan so, anto un di nan nos ta kis afo cu a hala nos atencion, esey nos a trece full e ora ey. Nos a conta bo na unda era pasa, pero ta. Si, pero e coy tambe ta dos, tres frase, no mas. Si, si, si. No, no, dos, tres frase. E coy ta den 30 seconde bo lese. 30 seconde lese, sigui. So hendenan no ke, nan no, wow. Bo ke kua mi ta bisa bo kuantu feedback mi hay. Hopi hende bisa mi ku e ta manera muchu formeel. Ok, ainda. Ainda. Ok. Ainda. Ora ya kaba mi sa kaba den kua direkshon e. Pero ora bo tin traer bo visuals. Tambe. Maña bo setting si un tiki formeel. Si. Pa un programa asina. Bo komprende? Bo background mester ta mas playful. Bo komprende? Mas los. Ke men esei ami, esei tabata e idea for di saka e prome episodio anto wak kon kiko E sirkulo rondó di nos ta bisa nos, anto pa nos bai traha riba dje. Anto dor di hasi research tambe wak kiko ta en afó. E sistema ku dor ku ora hopi hende bisa nos ku ta formeel, ora nos ta bai wak ku, ah ok bon nos por kambia setting tambe. Ke men, mi ta kere den e siguiente episodonan lo bo mira tambe e kambionan. Pa e engagement keda. Entende? Pero ta riba, ta den e área nos ta awor aki pa wak kon e públiko ta reakshoná riba loke nos ta tresiendo dilanti. Kòrtiku si. Sí. Bastante feeling nan. Awor, kon largu henter e podcast ta dura? Un ora? No, e pro, wak, e promé episodio a bai un un ora. Perke intenshon ta? Sí, pa, wak, hopi hende a bisa e un ora ei ta hopi. Sí. Atrobe ta bai pa preferencia tambe di hende. Ami ta scucha un podcast di un ora. So mi ta sinta den auto core scuch'e of mi ta cana den gas scuch'e. Tu mas hende tambe bisa mi ben coge ora ta preferencia di hende ta e cos cu ta e ta bai cay riba dje. Mi a pensa pa haci'e 45 minuut. Den e 45 minuut mi tin segmento, segmento den mi ta cut. Enton si bo ke wak henter e podcast bo por wak henter e podcast. Si bo ke wak segmento segmento bo por wak tambe segmento pa segmento. Ora pa tog E informacion no bai perdi. Sí. Esey ta e. Anto den researchnan cu bo sa anda haci afo, ki ta e tendencia cu bo ta mira? Bon, e tendencia ta mas un tiki, ban pa nos haci e cu un tiki fun. Pa haci un bufon di e di e co cu nos ta bezig ta wak. Bufon, ke mene haci mockery? Sí, no, no echt mockery, pero pa e me loke hende ke wak Ta e noticia pero den un bachi un tiki mas rustig, un tiki mas trankil, un tiki mas funny, ampa. Ya pa. Bo pa tira un joke meimei. Si, un joke meimei, hari. Si. Mi ta kere te, ami a capta cu te coy hendenan ke mas tanto. Vooral, vooral for di e feedback cu nos haña di e parti di noticia. Hopi di e parti di noticia ta bon, pero e largura ta largo. Wak ta bou pasobra si e mas kòrtiku. Enton ora bo bai hasi bo research bera bo ta kapta ku tin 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 manera un patronchi ku sierto podcast ta hasiendo na fondo. Mi a ripará ku ey mi ta bai lin den e direkshon. Anto manera bo a bisa bo ey bo mes si abo mes si ta tende un podcast di un ora. Ami aña ku ey dia mi a kuminsá ripará ta Conociendo bo mes, mi a cuminsa haña mas bista y paraketo na hendenan cu no ta lesa corant, no ta scucha radio, no ta wak television, pero si ta sende un podcast riba nan telefon segun nan ta traha, nan ta scuch'e. Ta bo mes a siña mi cuento. E coy tabata ta mind blowing pa mi na e momento ey. Na Corsou aki tambe e coy t'ey, tin hende cu ta prefera di sinta scucha podcast, anto. Pa asina e haña nan informashon, anto no bai laga nos bisa e media tradishonal. E ta hopi, e ta birando mas, kresiendo. Prome prome kos ku mi a hasi ku mi a start ku e proyekto aki, mi a bai hasi un research wak kuantu podcast tin na Papiamentu. Kuantu nan ta? For mi kabes seis, shete nen ku ta fully Papiamentu podcast ku ta sali weekly òf ku ta saka episodio kada luna. Mayoria di nan, nan ta trese tipo informashon gericht pa hende. E importante papia di ekonomia awe, nan ta papia di turismo. Relashon personal. Relashon personal òf un redu. Pero ora ami a, loke ami kere trese dilanti, mi a disidí ta mihó mi bin gewoon ku un parti pida pida pida. No ku mi ta na bo un gericht so den. E segmentonan ku bo papia di dje. E segmento aki. Nan bira segmento, bira segmento. Pa e engagement tambe despues bira mas tantu tambe no. So si mi tin un podcast largu e hopi hende ta bai skucha un ora to. No. Enton mi mi kapia pida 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 si e engaging den e diesinku e diesinku minuut ei ku ora mi bai cut e video mi por share eseinan tambe ku hende ta keda mira. Korekto. Ah, bo ta kòrt'é anto riba social media bo ta keda tir'é. Ya, bo ta keda tir'é pida, pida, pida. Pida, pida. Pa hendenan mes keda reshare. Bai. Sí. Dje sinku minüt, reels tambe? Bo sa no, reels bo por, mi ta kere si bo hasié mas kòrtiku e ta mas mihó. Sí. Dje sinku minüt si no tin ki, pero riba Facebook si bo buta video gewoon di dje sinku minüt. Pasobra Facebook ta mas lokal tambe no. Sí. Nos pueblo gusta Facebook. Un dje tiki paisnan na mundo segun mi ku a keda tene na Facebook dura asina. Pues aki pues e ta laga mi kòrda hopi riba Kita Tin, Kita Tin. Sí. Sa si bo ta kòrda e site, e ta un site back in the day ku yama Kita Tin. E ta e mesun konsepto di Facebook e ta. Sí. Bo ta mende portret ene pa wak bo profile, bira friends. Nos gusta koe, nos gusta koe. Nos pueblo gusta koe. Nos gusta koe. Mi ta kere e hecho ku nos por type anto anto bo no ta mirende personal. Juist. Entiende koe nos gusta. Ya no bo por skirbi tur kos di un hende si bo no ta mirende. Si bo no ta mirende, sa skonde tras un profile. Kon regular bo ta kere bo na Kòrsou aki? Bo ta pensa ku bo mes podcast, bos nan mes podcast, pero en general tambe kon kuantu bia, kon regular e tin ku sali? Un bia pa siman, tur dia? Wak, depende, depende kiko bo ke trese dilanti. No, pasobra abo abo ta bezig tòg ku news, abo ta bezig tòg ku news. Bo trese un bia pa luna mi ke mende bo ta sea pèrdè hopi kos. Bo ta pèrdè hopi kos. Si. Ami e formato ku nos a tuma awor aki ta weekly. Un bia pa siman bo ta bai, i nan bo ke bai yega? No, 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 nos kuminsá ku un bia pa siman. Bo ta kuminsá un bia pa siman. Siman pasá, esun dje siman ke sali kaba? No, esei ta sali mañan. Mañan, Djarason. ok. Live of bo ta grab'é? No, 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 graba, graba. Grab'é? Ainda, ainda. Dale live. No, no. Esaki mi ta kere, wow, mi bisa bo un kos bèrdat. Preparashon. Bo tin ku prepará bo mes bon. Sa, no, pa bo bai live bo sta bon prepará. Bo sta bon prepará. Chino no ta ken ku ta por yega. Sa. Habri un mic papia. Sa. E ta fácil, e ta mustra fácil. E ta mustra fácil. Una bes ku e habri, anto momento blank riba bo, bo keda ah. Anto atrobe mi mi background ta prensa. Mi mes ku ta un hende ku a traha den radio mi no gusta hende hasi ah. Bo a pèrdè mi. Ami ora mi ta edit, mi ta kita e ah. Mi no gusta e ah ei. Si bo ta papia ah, e bo a pèrdè mi. Sa, ami ta kere tòg, segun ami anto, tòg un tiki mas moderno. With all its flaws, tir'é. Ke mende bo e ta hasi un podcast tiki mas humano. Humano. Esei, esei ta mi pensamentu. Pero. Pasobra pero abo a studia. No abo a studia? Na SUNY Oswego mi a studia, na State State University. Bo a studia specificamente. Broadcasting and Mass Communication. Mass Communication. Si. Ke bo ta master den studio broadcasting. Studio ke men. Sonido vooral, no? Si, televishon, sonido. Audio e visual tambe. Ma mi minor ta ta den graphic design ke mi por graphic design tambe. Pero mi kere fuera m'a sali ku m'a bin Kòrsou m'a traha den radio parti di radio m'a keda den e area di radio radio bai televishon tiki. No pero nan sa tambe kon ta zomaar bo disidí di pone un laptop ku un mikrofon dilanti. Bo tin bo background ku bo konosemento di ki bo tin ku hasi. Mi tin un bagage di seis aña trahando den prensa ora aki ke men. Bo mira Bo studio prome ke si. Tambe ke mi a mira hopi kos kuminsá kaba anto mi ta un hende hopi kritiko ke mi ta gusta wak kiko un otro hende hasi anto pasobra mi saka fout bisa pasobra ke akinan por por hasi mas mihó ke mi unda nos por drecha mi kere den preparashon tambe hopi hende no gusta prepara no gusta prepara. No pasobra e parti di preparashon ta tuma mas tantu tempu hopi hende no a realisa no mi meskos ku manera talk show nan ku ta mira na televishon ei Ta henter un team tin atras nan di hopi hende ku ta hasi hopi preparashon pa un gai bin presenta un show mei ora, un ora largu. Kende den e preparashon ta bai sinta hopi mas trabou, hopi tempu. Eigenlijk ta esei bo ta paga p'e. Esei bo ta paga p'e. Den nan hopi hende no ta realisa ku ta preparashon di gono. Ma den awor aki mi a ke podcast, mi ta stress preparashon, preparashon. Pasobra mi por yega kuminsa papia di un tópiko ku mi no sa. No. Bo tin un struktura, bo no sa komo ta bin dilanti. Un parti tambe ku mi a ripará ku tin hopi, bo ta trese e notisianan kortiku, komentario. Bo a bis'é awor ratu, awor un ratu kaba bo a bis'é ku e komentario tambe sigur mi ta importante pa hende nan awor ke mende duna mi e, na hulandes nan ta bisa duiding, ke mende bo a trese notisia pa mi pero bisa mi tambe ongeveer ku e koi ta bon òf no. Sí, korekto. Bo tin ku duna e hende, esei e hendenan ta pidi awendia. Nan no ke bai sinta lesa kuater, sinku, seis artíkulo pa nan mes kompará ku otro den diferente media anto pa asina nan saka nan mes opinion. No, bisa mi e koi ta bon, hasi e research pa mi, hasi e fact checking pa mi, e koi ta bon si òf no. Esei ta bo meta tambe ku e e komentarionan ku bosan ta duna? Si, korekto. So mi ke pa hopi hende no tin e tempu pa bo hasi henter e research, e informashon. No, mundu a kambia, si. Mundu a kambia. Manera foi Trese dilanti foi kuminsamentu tur hende ke kosnan fest. I men e ora ami ta hasi research riba sierto topiko ku mi sa ku tin un gremio efo ku lo gusta, anto mi ta trese pa bo dilanti. Bo ta kumpliendo? Bo ta bo ta logrando? Osea. Pasobra bo tin ku wak den komentario bo tin dos kos no? Si, pasobra den komentario tin dos kos. Bo por tin e tendensia tambe ku e komentario ta para bira bo opinion personal i nos no no dje tantu e effects. Effects. Anto bo opinion tin bia tambe ta basá por esei riba un kos ku bo mes no sa 100% ku ta bèrdat asina. Ta p'esei e preparashon chi. E preparashon. Esei ta e preparashon. So ami atrobe si mi bai papia di un topiko ami mes di mi mes mi ta bisa mi mester bai hasi un research promé pa mi bin dilanti. Si. Bo bin papia riba ku un pensamentu ku mi tin riba mi opinion òf loke ami ta pensa ta bon. Mi ta trese p'esei e formato awor aki, trese notisia pa bo, un tiki komentario, enton sigui p'e next one. Sigui next. Baby steps. Baby steps. Tiki tiki bo ta yega. Tiki tiki. Sí, pasobra e hasimentu di research i tambe e ta bon si ku esei ta bosnan punto no, pasobra e ta hasi e e podcast tambe reliable, ke mende bo por konfia ku e ta trese informashon korekto. E por laga di ta kompleto, bosnan por logra di por ta haña tur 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 informashon, pero en todo kaso bo no ta kontando un kos ku ta bo opinion ku eigenlik no nesesariamente ta e e bèrdat korekto. Ke mende e ta e ta bon si ku bosan ta, mi ta kere e ta bon ku bosan ta bayendo den e direkshon asina, anto manera bo bisa baby steps bo tin ku bay hopi tempu den dje. Si, hopi tempu. I tin ku bay bira self sustaining tambe? Si, si, esei ta, awor aki nos a kuminsá. Bosan tempu bosan tin ku den enseña nada Si, awor aki ta nos tempu nos a bisa ta hinkando den fuli, nos ta trahando pero e ta tumando hopi tempu, anto mi ta kere mas den Awor bo kue e maya tambe. So awor aki pa ami, Gino, mi ke saka dies episode pa mi por mira bon kon e chemistry ta. Juist. Kon e chemistry den nos tres mes ku ta e host. Si. Kon e publico. Si. Bon e anto ki. Si e informacion ta kai den bon tera, si si kon e feedback, e comments. Si, anto ku bo mes ta bezig ta evolve kaba. So Gino wak, atrobe, ami ta pensa ki bo ta paga pa bo internet. Si. Koe ta un un space grandi. Si. Bo ta haña bo audience. Si. Pero si bo trese un producto bon dilanti, bo ta haña bo audience. Esei, esei ta mi idea i nan mi ke yega. So mi sa ku tin un, mi sa ku tin un publico efo ku tambe ta interesa den mesun topiconan ku mi ta trese den e podcast. Ja. Ok, ok, ok. No, éxito, éxito ku e e podcast. Ta hopi interesante. E e e e mindset, e bista, e por mi ta kere Kòrsou ta un komunidat, manera nos ta bisa nos ta envehesé, nos ta birando mas grandi. Hendenan grandi no ta masha ábil riba e diferente devicesnan. Nan ta hopi pegá ainda na nan kosnan tradishonal, nan korant, nan televishon. E ta cambiando, e ta cambiando tiki tiki, pero toch na Kòrsou parece e desaroyo ta bini un tiki mas slow of un tiki otro compara cu hopi otro pais. Mi ta acorda dia mi a bay biba un tempo na Sint Maarten mes tambe, Sint Maarten tabata hopi mas evolve den internet cu nos. Pasobra esey ta bini pasobra nan semper ta di focus riba Merca no, nos ta hopi. Hulanda. Hulanda, nan ta. Europa, si. Europa, nan ta mas Merca. Nos ta, nos ta Kòrsou tambe nos ta hopi bezig cu nos mes no aki den. Nan no. Oost, west. Sí. Nan no, nan ta tur kos ta afó. Puerto Rico, Merka, ke nan ta ke mene Sint Maarten ta asina chikí, mitar isla. Sí, si bo pensa nan ta mitar isla. Sí, anto nan ta hopi mas bezig ku internet, ku uso di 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 apps etcetera ku kos. Ke men di ke mende ya, bia mas éxito. Danki. Tin un otro un kos prinsipal ku mi a yama bo pa nos. Ku mi ta papia ku bo riba dje, bo a biba na Merka. Tempu ku bo a biba na Merka, ku bo a studia na Merka, ken tabata presidente? Barack Obama. Barack Obama. Awor aki nos tin Mister Trump. Konosiendo bo, ku bo ta interesá den ki ta pasa na mundu, bo ta siguiendo ki ta pasando na Merka. Kon bo ta eksperenshando e kos ei? Kon, òf eksperenshá kon bo ta, ki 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 influensha riba bo ta? Kiko ki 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 reakshon e ta lanta aserka bo? Donald Trump ta bezig con isolando Merca, na kere ke drecha e pais pa put'e bek den e golden years nan ku nan ta tin, kere den aña sesenta nan aki, despues di Segunda Guera Mundial. Despues di Guera Mundial, mi ta kere ke mustra bek ku Merca tin e, no sa kon ku nan ta un super power, pero. Super power mundial, e mas grandi, e mas importante, tur hende tin ku skucha di nan. Si, pero e ta un tiki dificil si, so e, pasobra e presidentenan prome ku ne hasi e ankor obes, e tin ku Drecha e. Supuestamente e ta pensa ku e tin ku drecha hasié Na na su manera. Sí? O e ta hasiendo e bon segun bo? No. Ya. E ta besi ta kibrando hopi laso Sí. ku hopi paisnan ku ta stroba paisnan chikí manera nos aki biba bon. Por ehèmpel, e ta besi e ke sali for di, komo ta nato? Sí, United Nations. Trade Organization, sí. Pero si bo bai para pensa bon. North Atlantic Trade Organization, sí. Merka ta un di e sponsornan di mas grandi di nato. Sí. Si e sali afó ke nato no tin un, no tin un, komo ta bisa, ehérsito. No. Pa sigui Bon, protegé e e e ehérsito di nato ta konsistí di e paisnan miembro mes ku ta di leve, anto Merka semper ta esun prinsipal, esun mas Esun grandi. prinsipal, pero esei Merka sa. semper ta tin e ròl di polis di mundu, no? Polis, sí. El a hasié pa Hopi tambe pa pa garantisá pas na mundu. Pas na mundu tambe. Despues di Segunda Guera Mundial. Pero aparentemente e. Motibonan dje tempo ei pa Trump no ta konta mas. Si, e no ta konta mas. Ta p'esei mi ta kere ta para duru like make America great again. Ta bin ku yen, komo ta bisa, yen yen lei. Eigenlijk e ta un marketing ku tòg lo no duna e resultado di lokual ku e ta bende hendenan. Esei bo ta kere. Merka ta bezig ta crumble from the inside. From the inside. Esei bo ta mira. Pasobra bo mester mira to. E African American, e African Americans nan ta. Nan ta ku nan. Sí. Bo tin e hendenan blankonan. Bo tin esunnan sí, e europeanonan ku la ku la bini di hopi aña pasá, sí. Bo tin e latinonan. E latinonan. Hispanics. Nan ta dominá. Nan ta dominá. Pero nan ta nan ta e scapegoat awor aki. Sí no. Nan a No, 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 no. Un parti di nan nan ke saka. Pero bo tin kòrda ku tin un parti di nan tambe ku tin sènto. Sí. Ma ken bo ta kere ta limpia tur e kasnan di e milionarionan? Sí. Ta hendenan latinonan ku a bin ilegal to. No ta un hende ku tin trabou òf un hende ku tin papel. So nan mes e hende ku e latinonan mes tin latino bon pará na Merka. Tin ku ta mal pará. I men si bo ta haña den momento aki na Merka. Si awor ke bo estar hasi e eskoho di bai studia. Bai kion kua? Kua pais lo magis? Lo bo bai Merka atrobe? Skohe Merka atrobe? No? Awor aki no? No, lo mi a pensa di bai Hulanda tòg. Tòg. Sí, Hulanda. Bai Hulanda dos aña. Kita ta bo motibu pa bo bai skohe pa Merka tempu ei? Merka? Ya, ta ta algu apart for di Hulanda. Mi a bai Hulanda un par di bes. Mi ta gran fan di ko di e weer, e sistema ku e trato ku nos ta haña tin ora, no bisa tur ora, pero Mi ta bisa ku nos no ta welkom, pero tin ora e trato ta straño, mi ta bisa ke mi bai hasi algu otro. Mi tur hende mi gusta hasi kosnan otro. Si mi tur hende bai dje, mi ta wak bon. Anto mi ingles ta bon, anto mi sa komo mi a kaba un havo opleiding, mi ta bisa ke mi sigui tòg hasi algu i no bai Hulanda. No bai den Hulanda, si no wak kende ki bo ta bai Hulanda, bo ta bai topa tur antiano, mi ta bai muchu den mi hendenan mes. Sí. Mi no bai hasi algo otro. No, bo tene mente ki disiplina aki banda. Sí, no, pasa to. Bai Hulanda bo tin bai hasi yen kos. Yen broa. Awo, bo ta bisa awor ki si bo tin ku hasi eskohe lo bo no hasi esei ora i ta e political cli e klima politiko na Merka awor ki ta bisa bo ku bou dje sirkunstansia ki si lo mi no hasi. Sí, e klima politiko mi ta bisa no, mi no. Sí, no? So, wow, tur bo papelnan mester ta in orde. Wak kiko nan hasi na e universidat. Sí, no, tur, ey, chino, tur kos mester ta in orde. Si bo tin un fayo chikí. Nan no ta tolerá nada. Nan no ta tolerá nada. Bo ta haña un grace period, bo ta haña tempu di hasi nada. Eigenlijk, e mensahe ku nan a duna mes ta, ku Trump ta dunando ta un tiki ku. No bin. No, mi no ke muchu stranhero na mi skolnan. Pasobra nan ta bin ku ideologianan straño. Sí, no. Moderno. Moderno, otro. Social, Social, abrí, otro, abrí. mente, mente. Mente otro for di e. So e merikano mes tambe, bo ta papia di Kòrsou Oost-West. Amerikano. E merikano tambe, Merka peta, por esei ni East Coast pa West Coast, no? Los Angeles, ta. Pasobra mi a topa hopi hende asina. Mi a topa hopi estudiante ku ta einan no konosé. Nan yega mira laman, nan no sa nada di kuné. Mi ta tin un brother tempu mi ta na Hulanda na skol sekundario, el a bai un aña Merka, el a bai San Antonio. E di ku mi, Gino, mara mi a studia geschiedenis manera abo ta tene den bo pakete. E di ku mi, e merikanonan aki ta, el a bisa na hulandes, huisje, boompje, tuintje. E kas, kurá ku e bestia, e famia ei. Esei nan konosé. Esei nan so nan konosé. Anto lokual ku otro hende ta bisa nan. E media tambe. Media. Ta p'esei e media ta hopi powerful einan. So e hende ta regional. Bo ta keda duna e notisia, bo ta duna e notisia bai, por ta kos robes, e nan ta kere. Nan ta kere bo. I ki lo bo bisa un studiante awor aki ku ta pensa pa bai Merka? Pa bai Merka? Si, pens'é dos bia. Si, pens'é dos bia. Ami ta bisa bo, bai un a dos aña, bin bei e sistema di university kon skol ta bai hinka den otro. Kon edukashon ta sigui despues un skol sekundario. Si, anto ora despues bai Hulanda, Merka, bai unda ku bo ke. Pero bai aki. Madurá un tiki mas. Madurá. So e semper ta kere hopi estudiante di, ora mi peers nan temporada ku mi a bai tambe, hopi hende no ta madurá, anto nan p'esei hopi hende ta faya. Nan faya? Ah, bo ta, sa, bo ta pariendo pa faya. Di mi, si no tur caminda bo ta No, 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 si, semper, si, pero mi ke mende e locual cu bo bisa, e circunstancia, e motibonan pakico nan ta faya, esey ta. Bo ta bay yega ña bo un culture shock, Si. bo mama un tey mas, un tiki fri. Si. Y un hende pa keda riba bo bisa bo tene ki conta ke lesnan. Corecto. Ta kaminda na Kòrsou nos no ta lanta hopi independiente, no? Sí, don. Bo ta, mi ta kòrda manera ke atrobe, mi sa bisa e hopi bia den e podcast, pero ma kende m'a lanta, m'a bay biba Hulanda chikitu ocho aña. Ku nuebe aña, dies aña, bo tin yabi kas, bo mes ta kue tram, tram ku bus bai skol, so no tin otro manera. Sí. No tin otro, e no ta bai pa kuenta hinka den outo, bay hiba mucha skol, bai traha, e no ta bai. Anto ke bo ta hasi? Bo Bo ta kana bo so riba kaya, Feyon. Bo mester koe bus. Bo mester koe bus. Ke mende bo por desve drenta bai aki bai no, pero bo sa ku bo tin ku bai ka. Kende un otro tipo di disiplina ku bo ta bira mas madurá na un edat mas yòn. Mas yòn. Bo mester sali skol, bo mayornan sa ku riba tal riba tal dia tin spòrt, ke mende dia bo ta kas mas lat. Aki nan Kòrsou e kos nan. Ke mende ora bo sali Kòrsou bo yega den un pais grandi Kaminda si bo tin ku bai drai den sistema ei. E freedom ku bo tin ei. E hopi, si bo no ta duru pará den bo sapato, bo no por handle. Bo no por handle. Gino ama bisa mi ta bai hasi ku e sinku aña. Bai sinku aña Gino. Bo kaba. Ya, sinku aña. So mi foi trempan ya mi ta dun idea kaba e te kòk mi ta bai studia. Dura mi kuater aña i mei mi por dura riba dje. Por ta un aña, semper kos por bai robes, pero sinku aña Gino. No ta kos serio ta tambe. Pero bo ta ta madurá di mente. E ta ta un apa ame ta un kos serio ta ta. Sa, sa. P'esei atrobe mi bisa tur hoben bai una dos aña. Madurá. Bin bei un tiki. Nos a kapta kon ta hasi research so kòrda e studio ta hopi research trobe. Sa. Mi nko den podcast trobe. Bo tin ku bai hasi research, bo tin ku skibi un paper. Bo mester bai buska riba source nan ku ta credible pa bo trese algu dilanti ku ta bèrdat. Sa. Tempu ku aba bai ta tin hopi inisiativa for di Kòrsou pa muchanan bai studia den region, region, inkluso mesa, Merka. Bo ta tene hopi dje koi mas, no? Mi sa ku bo tin kontakto un tiki ainda. E te, e te ainda si, pero mi ta kere awoki, kon ta bisa e rules nan bira un tiki mas, nan ta un tiki mas streng awoki pa wak ta kinan ta manda. Despues di covid hopi ku a kambia. Sa, si. Si, mi sa, mi sa di un Atleta mes tambe. So hopi mucha tambe ku ta hasi deporte, ku ke yega tòg un kaminda ku deporte, nan ta skohe Merka riba Hulanda. Hulanda. Pasobra e klima di estudio na Hulanda, na Merka ta kombiná mihó ku Ku deporte. Na Hulanda no, e sistema ta otro. Si. Bo ta bai skol, henter di nan ya bira miembro di un klup si bo ke, ora hinka bo tempu manera bo ta haña ta bon. Si, den bo vrije tijd bo ta train. Si. Na Merka no, e Bo ta ta praktiká. e ta parti dje skol. Parti dje skol. So si bo si bo grades nan ta malu. Tambe. Bo ta kai afó, ke bo ta pèrdè bo kosnan. Pero tòg nan ta ke mirando e situashon. E mesmo ku bo ta bisa, no? Mirando e situashon ku tin na Merka ora aki. No, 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 wak no, bo mester bon sa kiko por pasa. Sa. Esei ta ku di Donald Trump, no? Lokura. Bo ta kana riba kaya. Bo no sa. Bo ta kana riba kaya. Un hende ku ta kere siegamente den dje ta mira bo. Ta mira mi. E ta bo ta trigger un kos den su mente e hòmber ta Ke agredivo. Bo sa ora mi ta papia ingles mi tin un deep accent. Mi nena ta capta mi wou mi mesora. Mi por imagina mi caba cu nan bisa mi where are you from? Immediately nan lo nan lo puntra mi. Si, correcto. E issue nei mi no ke tin mi ta keda rustig. Bo ta tin un tempo toch bo a caba studia bo bin Kòrsou bo tabata toch sigur mi toch interesa pa wak. Si posibilidad di bai atras. Ta wak si ta wak si ta bon si paso Ma tras seis aña nos a tin e problema ku kaminda nos tabata traha anto a purba di bai pa mi wak si mi por haci hay un posibilidad di e konekshonnan ku mi tin pero mira nada mi a keda kasi ocho nuebe luna ma hay un par di job aki ay pero trabou mes no so mayoria di e trabounan mes tin ku paga bo visa application anto pa bo por haña anto ta asina mester mester di bo nan ta asina anto Ya, mi no haña e oportunidat enta, ya. P'esei mi ta bèk na Kòrsou. Hopi hende tambe, hopi mucha, hopi hende ku ta kaba su estudionan hasi, sa, sa, sa. Anto e, anto e parti hopi hende no sa. Hopi hende ta bisa, bon, komo ke ta mira? Mi bisa, naki, ta, ta, wou, ora bo apliká, bo ta haña, pero e, e trabou tin bai paga e kuenta, nan ta bai wak den e pool. Sa. No, tambe tin tantu gai lokal aki ku mi tin e tipi gastu ei ku nan, sa. Bo ta komprende? Sa, sa, sa. Pero ya, pero ta kosnan ku ta pasa anto, bo a bin Kòrsou bèk, mi ta duna mi expertise aki na Kòrsou. Si, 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 si. Nos tempu a yega. Bon. Bon. Kere yama danki ta huntu ku nos. Tabata hopi interesante. Mi ta kere ku den futuro nos ta wak, laga nos wak, laga nos wak e dies episodenan pasa. Si, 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 mi ta bin bèk. Mi tin bo number. Nos a keda den kontakto. Kontak bo, nos a keda den kontakto. Chino. No sa nunca. Chino mi brother oh. Bo? Sa bo ruman. Danki pa tin mi den bo podcast anto lo bo sigui scucha mas cos di mi. Sigur sigur. Y asina nos yega na final di Tres Or cu Gino. Nos tabatin hunto cu nos Alex Andrea, nos un bon amigo di nos. Nos a papia over di diferente cos, noticia. Hobennan kon nan ta perceive notisia, kon bo ta reach nan, social media, Merka, bo por haña tur tipo di informashon. Danki di tabata ei i te na un otro okashon.